Bismillahirrahmanirrahim. Miyana üzerinde ilmi mantıqi. Tamam. Yani xulasawi me bixwînin û ji bo wekî wext dinê em zû bixwînin. Dibêjin mentiq tabii em mentiqa bixwîn me berê got mentiqa mucerred e. Na mentiqa ku tevlî felsefê ye. Mentiqa ku ser felsefê hatiye qetandin cuda kirin. Ewe rê. Îja dibên ilmê mentiqê îbaretê ji du tiştan e. Ji tesewuratan e û ji tesdîqatan e. Tesewurat hene û tesdîqat hene. Ratî va her tiştan e. Dibên tesewur idraka mufredê jê dibên tesewur. Mesela insan çi ye? Em dixwazin vî insanê fehm bikin. Em tesewur dikin, ne were? Dibê mesela heywanê natiqe. İdraka müfredê, yani ku ber xwe di müfred müfred kî idrak dike. İdraka nisbetê tasdîq e. Mesela tu dibêjî alem hadis e. İsbata hudûsê ji alemê re, bir de nisbet heye. Ev ya tasdîq e. Ji ihtiyaca vêya ne bal tarîfê heye. Mesela a ewil ihtiyacı bal tarîfê heye. Vê heywanê natiqe tamam. Vê ihtiyacı bal qiyasê heye. Vê alem müteğeyyir e, degiş dibe, çê degiş dibin, hadisin, ha ev alem jî hadise mêze. Qiya ihtiyacı bal qiyasê çêdibe. Xulase demek ki mantık ibaretê çi ye? Tasavvurata, tasdîqata ye. Me got tasavvur idraka müfredê ye, tasdîq jî idraka nisbetê ye. Ya her yekî ji vana mebadiê wan hene û meqasdê wan hene. İlkê wan hene û mexsûd wan ilka çi ye hene. Mesela mebadiê tasavvurata gotine kulliyatê xemse ne. Mebadiê tasavvurata kulliyatê xemse. Me got kulliyatê xemse me got do bêjin cins, fasl, new, xase, erada am. Pênc kulliyat. Esas yani aslê mexsûd ew mentiq ji van dest pê dike. Hewarê. Çünkü ana mesele em ê bêjin qewlê şarih, em ê bêjin qiyas, vana ji vana çêdibin. İlem kulliyatê xemse müdaxala wan tê de heye. Demek ki me got tasavvurat her kîş tasavvurat û tesdîqata. Mebadê wan hene, meqasdê wan hene. İlkê wan hene û mexsûd wan hene. Mebadê tasavvurata kulliyatê xemse ne. Vanê me jimar, cins, fesl, ne û xase erada am. Ê vana werin hebo hebo, bêje cins ev e, fesl ev e, xase ev e, erada am ev e. Tamam. Meqasdê tasavvurata çi ne? Meqsed ji vana çi ye ji vana? Em pê tarîfê çêdikin. Nem pê tarîfê çêdikin. He? Em razin meselen bên çi? İnsan heywanê natiq e. Êwa heywan cins e, natiq fesl e. Mêde me bi cins û feslê tarîfê çêdikin. Demek ki mebadê tasavvurata kulliyatê xemse ne, meqasdê wan jî tarîf e. Mentiqî jê dibên qewlê şarih. Qewlê şarih ne bi ne bi mana idafeyê. Ne qewlê şarih yani el qewlu şarihu. Yani qewlê ku şerhê dike. Ku beyanê dike ji hev diqetîne. Ne were? Yani ku nehwî jê dibêjin tarîf. Tamam ne qewlê şarih ne bi idafeyê. El qewlu şarihu. Yani şerh edicî qewl. Yani qewlê ku şerhê dike ji hev diqetîne. Tamam. Demek ki mevadê tasavvurata kulliyatê xemse ne, meqasdê wan tarîf. Tarîf ev bêje tinzirê xwe da hedê tam heye, hedê naqis heye ona were. Ev bêje tarîf hed heye, resim heye. Hed tam heye, naqis heye. Resim tam heye, naqis heye. Cey caran kitabê nehwê da dibêje ya, bi yursebu. Dibê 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 hada hedun ya dibê hada resmin. Ey vana diza werin bêje yani. Kînga hede, kînga resme, kînga tam her kî wan, kînga naqis. Demek tasavvurat ev in. Mebadê tasavvurata kulliyatê xemse ne, meqasdê wan qewlê şarih in yanî tarîf e, ew jî îbaretê ji hed û ji resmê ye. Her kî ji wan jî tam hene, naqis hene. Mebadê tesdîqata, me got îdraka nisbetê ye. Mebadê tesdîqata qedaya û ehkamê xwe ne. Qedaya, qedaya nehwî jê dibên çi? Dibên cumlê xeberî. Yani tarîfa wê de were bêje el qediyetu qewlun yasihu en yuqala li qailihi innehu sadiqun fiha û kadîn. Tarîfa cumlê xeberî ne. He, ma yahtemil sidqe wel kîzbe. Ne were? Yani demek ki qedaya û ehkamê wan. Ehkamê qedaya çi ne? Ê were sin reîsa xocî de bêje tenaqud heye, eks heye. Tenaqud çi ye bêje? Eks çi? Ev jî ehkamê qedaya. Ev qedaya hanê mesele tenaqud tê de heye. Ev qediya hanê eks tê de heye. Ehkamê qediya ku gotin ev tenaqud û eks in. Şa tê were. Tamam. Demek ki mebadê tesdîqata çi ne? Qedaya û ehkamê xwe ne. Qedaya ji xwe cumlê xebîrê ku em bêjin. Ne were? Yani cumlê xebîr mahtem ew jî disa cumlê xebîr çi ye? Cins û fesî wan çê. Ne were? Û meqasdê erê ehkamê jî me got tenaqud. Û eks. Meqasidê tesdîqata çi ne? Qiyas e. Îca ji van qediya, ji van cumleyê xeberî em qiyasê çêdikin. Ne were? Îca qiyas erê erê qiya îca qiyasî hundirê xwe da bi hesab sûret heye, bi hesab bi hesab şekil heye, bi hesab made heye. Erê bi hesab sûret heye qiyas, bi hesab made heye. Qiyas bi hesab şekil çi ye? Ew tarîfa wê re bêje qiyas qewlun muellefun min eqwalin biheythu meta sullimet lezime enha lizate qewl aqil. Qewlun mentiqî galib qewl îstimal dikin mana murekkeb îstimal dikin. Yani murekkeb kiye qewlun muellefun min eqwalin çend murekkeb hatiye çêkirin biheythu meta sullimet wextê ku wana bên qebûlkirin van murekkeba lezime enha lizate qewl aqil. Ji bo zatê wan qewlekî nê lazim tê yanî netîce ne. Yani Qew murekebek ye, çend murekeb hatiye çêkirin. Tedî em bên da di qiyasa de cana we di nehwê de xwendî tê digotin cumleyê suxra, suxra, kubra, netîce. Ew ew eqwal suxra û kubra ne. Qewlê axir ku lazim tê netîce. Ne werê? Demekî qiyas şey tesdîqat heseb madde heseb şey tesdîqat mebadiê wan qedeya û ehkamê xwe ne, meqasdê wan qiyas. Qiyas heseb suret ev e. Vê tarîfê, vê tarîfa me got. Qewl muellef min aqwal biheythu meta selim lezim an zed qewl aqil. Bi heseb madde qiyas çi ye? Madde qiyasê çi ye? Wî parçeyê girt. Bi heseb madde qiyas çi ye? Bi heseb madde qiyas dibe ku madda wê şêx ji wan çê dibe. Dibe ku birhan be. Burhan. Ew ew delîla ku fayda yeqînê dide. Yeqîniya jî şeş ne were hundirê wî de. Dibe ku xîtabet be. û fayda yeqînê nade. Beniyat e. Dibe ku cedel be. Dibe ku me got burhan, xîtabet, cedel, şi'r, muxalefet. Dibe madda wê dibe ji vana bin. Ê bêje ana were wê bêje mesela burhan çi ye? Qewl bêje mesela ew fayda yeqînê de. Müellef qewl müellef muqeddimatî yeqîniyetî nîtaj yeqînê bêje. Ne werê? Yani xulasa demek ki qiyas heta made çi ye? Birhane, cedele, xitabete, şi're, muxalate ye. Şi'r jî eywana bêje ne vê şi'ra ku em bêjin. Qewl yenqebidu minha nefsu ew yenbasitu. Yani wextê nefs wê saet ke ya wê qebz pêr çêdibe ya jî we qet be. Fêm kir? Yani xulase tiştê ku ana wê zanbûn wê bêjin demek tesewurat jî mebadê wan hene meqasê wan hene. Mebadê tesewurata çi ye? Qedayê û ehkamê xwe ne. Ehkamê tenaqud û eks e. Meqasê wan çi ye? Qiyas e. Qiyas heseb madde heye, heseb sûret heye. Qiyas heseb sûret me got tarîfa wê ye, me xwend. Bi heseb madde jî ev. Yani mentiq îbaretê ji vana ye. Tevî vana, vana ku meriv bijimêre Her halde neh neh bab dikin. Yani mêze dibê şerekî hebû ser paşê ew ser ew wetine. Bi kafîn thumma qafatîn felatîn tine bû. Dawiya la. Na na şerekî ew ê yas kirin lo. Me yas kir ew ê yas kir. Qey tiştek vana tune. Çima örnekî? Ew yas kirin ya. Bikafin, vê de şerekî wiha dibêjin mentiqê tê de özetlemiş dikin. Bikafin, sümme qafatin, selatin. Tamam. Kaf yani kulliyatê xemsê. Kaf. Sê qaf qewlê şarih. Qediye û ehkamê xwe qiyas. Qafatin selasî. Dibên mesele ve xain xitabe. Ve cîmîn bên cedel. Sümme mîmî muxalete. Şînîn dibên şer. Nehnu cîna bi babil fenni ya men fî racay. Şerek tam ew ne bi ser ser ew dawiya ew heye. Ser dawiya saxociya heye. Yani her halde belki vanê paşê tam, tam hev naxim. Bi kafin sümme qafatin selasîn ve xain sümme cîmîn sümme şînîn ve mîmîn nehnu cîna bi babil fenni ya men fî racay. Yani benzerê vê şehrê yaskirî heye. Yani vê özetlemiş kiriye. Yani külliyatê külliyatê kaf külliyatê xemse. Mentıq. Külliyatê xemse me got cins tas nem fatih da. Sê qaf me got qiyas û qiyas qeda ehkamê xwe qewlê şarî. Û çar. Me got cedel ne were? Me got xitabet, me got şi'r, me got me got muxalate û me got burhan. Ne. Bab fenî eteyna bi bab fenî ya ne. Hinka gotiye lafz jî. Biye babekî, ebabê mentiqê bûn çend? Bûn 10. Esas lefz ne ji ebabê mentiqê. Ana qodiya me bixweyne lefz dal û ê bêje. Yani ji bo ja lefz jî ê lazim lafzê ku deleta wî hebe, ew ê ew ê bêje. Ew ê ew ê lefz ew ji deletê dest pê bike. Fêm dikin? Esas lefz ne ji babê mentiqê. Mentiq ibaretî çi mentiqî ye? Wan tiştê ku em dibêjin, wan ne babê ku em dibêjin. Ew mentiq kirine cuzekî ji kitabê mentiqî. Ne cuzekî ne babekî babê mentiqê, babekî ji kitabê mentiqî ye. Kirine hundirê kitabê mentiqî ji bo çi? Ji bo ku vana kere bidin fêmê, îfade û îstîfade bi çi çêdibe? Bi lafza çêdibe. Bi kîja laf çêdibe? Bi lafzê dal çêdibe. Ji wî qasî serê kitabê mentiqê de hem delaletê dibêjin, hem lafzê dibêjin. Û hê nû ja diçin ebabê mentiqî. Kulatê xemse dest pê dikin. Fêm dikin yani gerem vê çi em zan bin, em vê lafz ne ku yani ê ku dibên lafz bi lafzê bûn bi lafzê bûn 10 bab ebabê mentiqê ne rast e. Ebabê mentiqê nebûne 10 bab. Mentiqê dîsa neh bab in, neh qanûn e. Bi lafz cüzekî ji kitabê mentiqê. Ji bo çi? Ji bo ku vê van ebaba bidin fehmê. Ew ji ihtiyacî ba çi heye? Ba lafzê dal heye. Ji wî qasî behsa serê kitabê mentiqê behsa deletê dikin, behsa lafzê dikin. We fehm kir? Demek mentiq ibaretê ji vana ye. Tasewurat, tasdîqat. Her yekî wan mebadê wan, meqasdê wan. Mebadê tasewurata kulliyatê xemse, meqasdê wan el-qewlu şarihu. Mebadê tasdîqata qeda û ehkamê xwe, tefsîla kir. Meqasdê wan qiyas. Kinê wê yani. Kinê wê. Ya qiyas bi hesab made bi hesab sure temamê bavê mentiqê dibin çend? Dibin neh. E peki îca tî mantiq ev e. Em ê çawa tarîfa mentiqê bikin? Her ilmek tarîfek jê lazim e. Ne were. Îca gotine me qoniyê mentiqê fêm kir ya. Me got qoniya mentiqê çi ye? Tasarruf tesdîqat e. Kinê wê. Wextê em rabin li gora qoniya mentiqê, li gora mewduê mentiqê, em mentiqê tarîf bikin, em dibêjin mentiq çi ye? المعلومات التصورية والتصديقية لإيصالها إلى مجهول كذلك. إذا معلومات تصورية يعني أم رادبن تعريف تينين قول شارح بس شيء معلوم. أم بيت جيجين شيء بتشكي مجهول. أما موجودة تصوري شنو تصورات أم تصورات يعني أم نزان إنسان شيء إنسان بو مجهولة تصوري. أم بشد جيجني تعريف قول شارح جيجني demek ki bu çi? Vay معلومات تصوری ام معلومه کی تصوری مجيت مجهوله کی معلومه مثلا حدوث عالمي عالم حاط ام نسبتها هاني جمع مجهوله مجهوله ام چی جني ام قياسي المعلومات التصوريه او التصديقيه من حيث يعني عباره عن المعلومات التصوريه والمنطق علم المنطق عباره وربي قوي بحسب موضوعي منطقي كم تعريف علم المنطقي عبارة عن معلومات تصورية وتصديقية من حيث إيصالها إلى مجهول كذلك. فهمت كن؟ يعني معلومة تصوري تصديقي شي حسيت كم بوان تجين بال إيه مجهول تصور إيه معلومات تصوري تجين مجهول تصوري معلومات تصديقية تجين مجهول تصديقي وقت من بال هذا مثالي مفهوم. ام بال مجهول تصورية كو إنسان مجهولة تصورية الجمع قول شارع ام حيوان ناطقون تجيني عالم حادثة تصديقك مجهول الجمع تصديق مجهولة تصديقية أم بقياس الجزئي العالم متغير وكل متغير حادث فالعالم حادث. لذلك منطق باعتبار قانونية وتعريفاوي المعلومات التصورية التصديقية المعلومات التصورية والتصديقية من حيث إيصالها إلى مجهول كذلك. قصد بحسب غاية خو وتنا منطق حسب غاية خو چیه؟ وتنا منطق حسب غاية خو وارد تعريف كنا قلنا المنطق يعني علم المنطقي آلة قانونية تعصم مراعاتها الذهن عن الخطأ في الفكر. آلة قانونية يعني أراج آلتك أو قاعدة وقرالي هنا قانونية تعصم مراعاتها رعايتها محافظتك الذهن ذهن إنسان عن الخطأ في الفكر غلطة فكري داش غلطة فكراندني دا يعني شاوي محافظتك يعني وقت كنت بتحقيق بكي تش خطأ محافظتك طيب خوي محافظة كده برشا محافظتك ورا قلتنا فهمت كين يعني وقت كتابي محافظة بكنا gerekki ki mesela kıyasa kıyası çekina gerek tabii aynı netice. Yek yek çikil bir yek tam diye tersine kişi. Şuma soruna var galip ceveye. Şuma got kıyas hesab madde. Mesela ki dibêjin qey madde min ji qismê birhanê ne ne ji qismê birhanê ji qismê xitabetê. Ê wî ew dice cîkî dinê, ê qismê birhanê be dice cîkî dinê. Xulase ew doza sorin artıq li gora ew ye. Esas ku bi rastî bê ew kirin bê tetbîqkirin dibe ku te bigihîjine ew. Zêna te muhafaza bike ji xeta fikirê de. Ama ku ew ya jî tabî heqî ewa wê tetbîqa wê ya heqî jî mesele ye. Fêm kir? Demekî mentiq û vê kitaba ku em dixwînin ji xwe eslê mentiqê ye, îbaretê ji kê. Hûn ê her du tarîfa ezber bikin. المعلومات يعني منطق بحسب قونية خو حسب موضوع خو عبارة التصور تصديقاتها تعريفها بحسب موضوع المعلومات التصورية والتصديقية من حيث إيصالها إلى مجنون كذلك فهمت كين؟ ونبيجم منطق حسب غاية خو تعريفها بحسب غاية آلة قانونية تعصي مراعاة الذهن عن الخطأ في الفكر. ونبتشيك مقول نظام بن منطق عبارة فانا جمع فانا هدي هدي شد حوا طيب. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بس نوري. يعني جاب كم وأنا. واشكم مقول. شو ما بعصر لفظي كده.